Loktak Leaf Irrigation LLI gi Canal Fazana Tenglamlaga, ngasi numit kharani gi mamangda Canal Tengba lepkhibadagi, Kumbi Loktombi Lokon Danatana, Kumbi Saiton Mamang Lokon gi akut pasaruk singsu, ising tumjinduna lomi sing awaba mayoknare. LLI Canal Tengba loisin kidaba, Kumbi Saiton Mayai Lambi gi kha thangba saruk, Lenga ki mari lainaba singna ngasi nongmanini gi manungda tengthokpiu. Ising na tumjin kraba Loktombi Lokon, Saiton Mamang Lokon gi lomi singi awaba kokhanbiu. Hauzik faliba nongchomam birena luchingba BJP gi lengang asina lomi singda ising fazana fanghanaba gi pandamda matam kuina fail oiduna laklaba Loktak Leaf Irrigation LLI gi canal gi maril ningthina tengduna laklaga Kumbi Saiton Mayai lambi gi crossing culvert Paubudang tenglambana Kumbi Loktombi Lokon amasung Kumbi Saiton Mamang Lokon gi akut pasaruk sing ngasi numit kharani gi mamangdagi ising na thumjinduna leide. Loktak Leaf Irrigation LLI Canal Maril Tengba loigadaba kilometer amaga makhairom ngairaba kanda tokhibadagi lokon sing asigi lomi sing isingna phau thungkhibagi awaba mayoknare. Ahan bahunba phau hauram laga isingna thumjin khibadagi phau amuk hana anirak subo oina hunkhiba lomi singi maraibak tambangam dana leiri haina Kumbi Loktombi Lokon da law uriba Kumbi Municipal Council gi hanagi Vice Chairperson Wahengbam Bobby Chan Luwang na phongdorakle. Ising na thumjin kraba lomi singi mahut siladuna Wahengbam Bobby Chan Luwang na makatan haikebada Tengba loisandana lepkraba LLI Canal gi kilometer ama makhairom sangba canal gi saruk ase ngasi nongmanini gi manungda isingna thumjin kraba lomi singi awaba ubiduna Kumbi Saiton Mayai lambi gi crossing culvert ki makha thangba saruktagi Kumbi Khuga river fauba tengthokpiu loinana long term plan oina Kumbi Loktombi Lokon gi ising chingthokpa ngamnaba Kumbi Loktombi Lamyai Canal gi maril su tengthokpiu haina Manipur lenga ki puning chingsilakle Kumbi Longmi Sinmi apunba loop ki president su oiriba Loktombi Lokon da law uriba Salam Jayanta Kauba Longmi amana haikibada fail oiduna laklaba Loktak Leaf Irrigation LLI Canal gi maril tengbagi thabak paikhalakpa ubada Longmi singna hainingai leitana harawlamlabasu ngasidi canal tengba loishindana tokhibadagi ising hena funjilaktuna ningba kainare Loktombi Lokon gi law pari kun aduga Kumbi Saiton Mang Lokon gi law pari tararom ising thumjin khre hairi numit kharani gi mamangda canal tengba lepkhibadu lawmi singna thengnariba ising chingthokpa ngamdabagi phibam ase koknaba makhatana canal tengthokpiu haike har chaiba yaraba lawfam singi yengbiraga urea har fanghanbina ba lengang na honabiu haike lawmi aikhoidi ising thumjin bagi awaba urea har fangdabagi su awaba ngakta ngaire paliba lengang asina lawmi singi awaba ko hanbiu haike